Feasgar math dhuibh. 'S ann tioram soilleir a bha tron chnap mhath dhen dùthaich an-diugh, gu dearbh guisean math grèine an seo ann an Ceann Loch Bùirbhigh. Ach 's ann fuar a bhios i a-nochd a-rithist, gu dearbh tha Oifis na Sìde a' rabhadh buidhe a sgaoileadh airson sneachd is deigh mu thuath. Tha sin gu bhith a' maireachdainn gu madainn a-màireach, leis a sin thoiribh an aire air na rathaidean. A-nochd ma-thà, frasan geamhradail mun iar, tuitidh iad sin mar shneachd gu talamh ìseal, ach tioram tron a' chòrr dhen dùthaich le greisean de dh'iarmailt shoilleir is reothadh fad is farsaing. Gu dearbh fo ìre reothaidh anns a' chumantas, rud beag os cionn ma dh'fhaodte mu na costaichean. Madainn a-màireach ma-thà, fuar reòite a' chiad char, ach tioram is soilleir air falbh bhon iar-thuath, frasan geamhradail gu bhith leantainn an seo, ach sìolaidh iad sin às tron a' mhadainn. Mar sin, sùil air mar a bhios cùisean a' coimhead feasgar ma-thà ann am barrachd doimhneachd. 'S ann nas tiorma is nas soilleire a bhios i tro cheann iar-thuath na Gàidhealtachd, cuid as fheàrr dhen ghrèin nas fhaide dhan ear is cuideachd mu dheas. Eadar 5 is 8 Celsius anns a' chumantas le gaoth lag. Tron a' chòrr dhen fheasgar ma-thà, chan eil cus ag atharrachadh, bidh greisean math grèine ann gu ciaradh an fheasgair. Is ann fuar a bhios i a-rithist an-àirde le reothadh fad is farsaing. Is gu dearbh, thig am bonn seo de dh'uisge a-staigh do cheann a deas na dùthcha le sneachd air talamh àrd ro bheul an latha. Leis a sin, coimhead air adhart gu Disathairne, dealbh gu math fliuch a bhios ann. Gluaisidh am bonn seo de dh'uisge le sneachd air na monaidhean gu tuath tron an latha, dh'fhaodadh an t-uisge a tha sin a bhith trom aig amannan. Eadar 5 is 8 Celsius anns a' chumantas, bidh àiteachan gaoithe bhon ear a bhios nas làidire mu thuath. Is coimhead air adhart gu Latha na Sàbaid, sìolaidh an t-uisge a tha sin às tron a' mhadainn, togaidh ceò is sglò, is ann tioram a bhios i le greisean grèine, tha i gu bhith nas blàithe cuideachd aig suas ri 11 Celsius. Sin e bhuamsa, oidhche mhath leibh.